Nyinga Lamony Joe Francis an atye ner pa lato ocora odongo ki botwa odongo ma wan oneno latin ma mwol latin ma kite ber latin ma jujwi gamo gin ducu ma en otiyo ki acel acel i kwone. Latin ma onongo genwa tye i kome matek ni obibedo latin ma obiloko anyim me paco ento wawinyo ki twon tur cwiny madit atura ni ocware dong peke wa i caa-ni pe wangeyo. Ngo mutimo coro? Wan omito gam ma atir watye ka kurone lok ma an aloko mapol pe macalo nero lokka ogik ka kenyo apol. Tyen to muneko latin ma megwa omyero gitit ki Acholi maleng adada. Tyen tore pe bedo yo bolo bolo kit ma RDC tye ka waco. Jo ma gitye suspect, ladit RDC ma Amuru, DPC, Deputy DISO omyero guwek tic oko pi oyotoyot gua i opic. Dok bene. Ma opoko ngec i kin paco ki i wi lobo ducu weng an macalo won kom me aol komuniti atye ma iryemo ma waneno gin ango ma timme iye lac tutwal cake wa ki puranga bino gik naka wa i dog koc. Ma wamito ni jo ma bedo iye gubed ki yomcwiny ki kuc ento i kare manok mukato angec ma obedo ka timme waneno bino pa kaki ma lukwat dyang ma kilwongogi ni balali-ni gin tye ka bino i eriyawa madwong kun gin woto ma gitimo aranyi mapol pe giparo dano ma gin tye i eriya ma gin tye ka wot iye-ni labolle amito waco ni i kare mukato angec Dul balali mukene gin obino iryewa me aol komuniti ma kilwongo ni bolo gin owaco ni giwilo ngom kunu otwa kare mo gin owinyo ni mono jo mo ma pe gingeyogi gin obino ni gin giwilo ngom dano okeco mada i komgi dok kidwoko cenegi cen kiryemogi bene wan Jo aol wan obedo jo ma wamaro kuc tutwal wabedo pi kare malac ma kuc pe ka kuc tye ka dugo ce gikelo tektek gibino ka balo kuc tektek kite-ni ni iwa pe yom dong koni latinwa opoto oneko latinwa i yo ma wan pe wangeyo ma kun tye ka tiyo ticce tic pa gamente labongo bal kiwoto ki i ode i dyewor ni ocit ka tic ma pe pore. Calo won kom aol pe aniang ka onongo ocwara kene en aye me tic pa gamente ma dong mitte tutwal ni myero ocit otic i dyewor nyo pi man cwinywa otur tim ma otimme ni eni tim mo marac ma wan pe wacwako man gitye ka cwalo lworo i kom dano i area wa me aol tye ka cwalo lworo madit mada wek ka ngat ma mito timo aranyi oti kit ma iye mito. Ci wan pe waye kacel gamente ni gamente me gwoko dano myero ogwokwa ogwok wan ducu weng wamito ni gamente okati ka maleng wek kinen jo ma nyinggi kati ni gin otimo bal i area ni kikwed maber dok cik myero gulubgi pe atye ki lok mapol gin ma awaco keken mono walego Lubanga ogwok tipo pa ka mupore.